S lmeɛmda ay nessawal i tilumẓit n Leqbayel merra deg mkul amkan. La slama-nwen. Kunwi ttḥessisen i nnubat-agi n wass n lǧemɛa, i nkent-teɣram akkit. Ɣef wayagi tzemrem ad tɛassem deg yiḍ, ihi imi lxedma-nwen ur ken-izelzem ara ad tekkrem zik bezzaf. Imken terbeḥeḍ a gma amkan lɛali deg ttbiṭar, deg temɛamert neɣ ɣer baylek, anida tḥekmeḍ ɣef yiḍ, saɛa saɛa teskaddbeḍ iman-ik, tettzuxxuḍ deg lḥal akkagi lɛali. Ma teslam i nnubat ay nesɛedda ccher-agi ɣef tudert n Sidna Yusef, ad tecfum acḥal d abrid, smektayen-aɣ-d lektub belli d Ṛebbi i yesserbaḥen Yusef deg wayen akk ixdem, yella yid-s. Lameɛna iwakken ara yeḥfeḍ ṭṭaɛa d tukkla ɣef Ṛebbi, iwakken ur ittzuxxu ara deg iman-is, ittujerreb. Amezwaru Ṛebbi ijerreb-it s leɛtab s ufus n watmaten-is. Imiren ijerreb-it s wayen yeɛnan ccehwat n wul-is, imi teɛreḍ ad tesseɣli tameṭṭut n lemɛellem-is di yellan d yelli-s n leḥram. Iḍ-agi ad tsellem amek Yusef ittwajerreb deg lǧiha nniḍen. Imi d-yesɛali Ṛebbi ɣer umkan lɛali, ifka-yas leɛqel ad ikacef, ad yessefhem tirga n wiyaḍ. Acḥal ara yeshel i Yusef ad izuxx deg yiman-is. Fehmet ay atmaten d yessetma, deg wayen akk ijerreb deg tikli-ines, Yusef yeɛqel afus n Ṛebbi i t-irafqen, isḥus tili n Ṛebbi yid-s. Akken kan i d-iffeɣ d lɣaleb di tajribat imxalfen i yesɛedda, yerna d wagi i t-isseǧhden, i yesseǧhden laman-is, yuɣal d lmital lɛali akked lbaraka i wiyaḍ. Ataya lebɣi n Ṛebbi fell-ak ma telliḍ d lmumen n tidet. Iyaw tura ad nmeyyez tuffɣa n Yusef iwakken ara neḥfeḍ kra sɣur-s. Ddurt iɛeddan, neǧǧa Yusef di lḥebs, imi tecka tmeṭṭut lemɛellem-is fell-as s ẓẓur. Mi yella di lḥebs, Ṛebbi yefka-yas tazmert ad ikacef, ad isefhem lmeɛna n tirga ay urgan sin iqeddacen n ugellid yellan di lḥebs yid-s. Ayen i d-ikacef Yusef, yeḍra-yasen. Akken ay tella lɛada n medden, hedṛen ɣef wayagi wway gar-asen, armi yesla ugellid ɣef lmechur n umeḥbus-agi, iceggeɛ-d ɣur-s, alaxaṭer yurga ula d netta targit, yebɣa ad ifhem lmeɛna-s. Ataya wayen i yurga ugellid. Yenna-yas: "Aql-i beddeɣ ɣef rrif n wasif, ẓriɣ sebɛa tisita iqewwan, icebḥen, ulin-d. Bdan kessen deg uguḍir. Sebɛa tisita nniḍen ideɛfen ulin-d deffir-sent, ččan sebɛa tisita-nni iqewwan. Urgaɣ diɣen sebɛa tedrin iččuren icebḥen ɣer yiwen iɣlel, sebɛa tedrin ideɛfen, iserɣ-itent waḍu n ccerq, mɣint-d deffir-sent. Tedrin ixlan, sebelɛent sebɛa tedrin icebḥen. Ḥkiɣ ayagi i iseḥḥaren," i d-yenna ugellid, "lameɛna ula yiwen ur iyi-tt-id-issefra. Sefhem-iyi a Yusef, acu d lmeɛna n tirga-agi?" Yusef imekta-d cwiya, yenna-yas: "Ayen twalaḍ d yiwet targit. Sebɛa tisita-nni icebḥen, lakked sebɛa tedrin-nni iččuren d sebɛa iseggasen n tawant. Sebɛa tisita ideɛfen d sebɛa tedrin ixlan, iserɣ-itent waḍu n ccerq, ad ilint d sebɛa iseggasen n laẓ ara yeɣlin ɣef tmurt n Maṣer." Agellid ifreḥ mi as-yefhem ayagi Yusef, alaxaṭer ifhem yessefk-as di sebɛa iseggasen-nni n tawant ad yejmeɛ ṭṭaqa n nneɛma di lmexzen-is, ara icaḍen i sebɛa iseggasen n laẓ ara yeɣlin ɣef tmurt. Yenna-yas i Yusef: "Imi k-issenɛet Ṛebbi ayagi akk, ula yiwen ur yelli d aɛeqli i k-yessen am kečč, ad k-rreɣ d lukil ɣef uxxam-iw akk. Lǧens-iw akk ad idewɛa i lumuṛ-ik. Ala s lkursi ugellid ara imɣureɣ fell-ak." Ataya ihi Ṛebbi yefka-yas i Yusef lḥekma d tazmert n tmurt, mačči iwakken ara izuxx di lḥala-s lɛali, ad yeḥseb iman-is axir n watmaten-is. Waqila s wanuz i d-yeɛqel Yusef abrid merra deg-s i t-irafeq Ṛebbi ɣer umkan-nni, iwakken ara yuɣal d lbaraka, mačči kan i wat tmurt n Maṣer di lweqt n laẓ, lameɛna i watmaten-is diɣen ara d-yasen ɣur-s. D nutni i t-izzenzen s tismin ɣer Ismaɛiliyen i t-iwwin ɣer tmurt n Maṣer. Atmaten-is ɛewwlen ad as-xedmen ccer, lameɛna Ṛebbi irra-t d lxir, iwakken ara imneɛ tudert-nsen. Tecfam acu d-yurga Yusef mi mazal-it deg uxxam n baba-s? Yurga akken ttčuddun tadliwin deg uɛerqub netta d watmaten-is, tadla-ines tekker, tbedd, tadliwin n watmaten-is zzint-as, seǧǧden zdat-s. Lweqt mi sen-yeḥka ayagi Yusef, atmaten-is kerhen-t, lameɛna deffir kra iseggasen, akken i yeḍra lḥal. Yeɣli-d laẓ ɣef ddunit merra. Ruḥen 10 watmaten n Yusef si tmurt-nsen ɣer tmurt n Maṣer ad aǧwen nneɛma. Ur ssinen ara d gma-tsen ara afen d lḥakem. Ma d Yusef, mi ten-iwala, yeɛqel atmaten-is, yessusem. Ataya deg ufus-is tura ad asen-yerr ttaɛer ɣef wayen i s-xedmen. Ɛni ad ten-yerr ɣer tmurt-nsen mebla nneɛma, iwakken ara mmten akk? Deg ufus-is ay tella tazmert n lḥekma, izmer ad asen-ixdem akken ibɣa. Lameɛna deg wayagi diɣen Yusef immekta-d belli illa Ṛebbi yid-s. D netta i t-irafqen ɣer dinna iwakken ara ixdem lxir i watmaten-is. S lḥanna i d-isers Ṛebbi deg wul-is, Yusef ixdem-asen lxir i watmaten-is, ulama ijerreb-iten diɣen. Irra-ten ɣer lḥebs, isemma-yasen d ixberǧiyen. Deffir kra n lweqt issufeɣ-iten, issefhem-asen ur sen-yernu ara nneɛma, ḥaca ma wwin-t-id ɣur-s gma-tsen amecṭuḥ, yellan d ameɛzuz n baba-s Yeɛqub. Amɣar-nni meskin, mi yesla lexbar-agi, ittru. Lameɛna yessen ma yugi ad iserreḥ i Benyamin ad iddu s warraw-is nniḍen, ad mmten akk, alaxaṭer ur asen-ittak ara lḥakem-nni ayen ssutren ɣur-s. Ma d Yusef, mi iwala gma-s-nni amecṭuḥ, ifreḥ, ijmeɛ-it ɣur-s, yugi ad t-yerr ɣer baba-s. Deg lǧiha nniḍen, ixdem-asen lxir i watmaten-is. Irra-ten ɣer tmurt mačči kan s nneɛma, lameɛna mi smaren talyuwin-nsen, mkul yiwen yufa tawemmust deg yidrimen di tiylut-is, dɣa uggaden. Lxatima, mačči s yiwet lḥaǧa i ten-ijerreb gma-tsen Yusef, lakin mebla ccum, s lḥanna, iwakken ara ɛeqlen iman-nsen, iwakken s leɛqel ad tuben, ad fehmen lxir i asen-ixdem Ṛebbi. Izad laẓ ɣef tmurt, mi ččan irden i d-wwin si Maṣer. Yeɛqub yenna-yasen i warraw-is: "Uɣalet, aǧwet-aɣ-d kra n lɛic." Tikkelt-agi, mi d-wwḍen ɣer tmurt n Maṣer, iḍher-d lqesd n Ṛebbi. Yusef, mi yeẓra atmaten-is ur izmir ara ad iṭṭef iman-is zdat wid iḥeḍren, iɛeggeḍ: "Ssufɣet akk medden." Ur iqqim ḥedd yid-s mi yessenɛet iman-is i watmaten-is ad t-ɛeqlen. Yerfed ṣṣut-is s imeṭṭawen, yenna-yasen: "Nekkini d Yusef. Ɛni baba mazal-it?" Ma d watmaten-is ur zmiren ara ad t-ǧawben, alaxaṭer ttuqellqen zdat-s. Yenna-yasen: "Qerbet ɣur-i. Ur ttmuɣbunut ara, ur reffut ara iman-nwen imi yi-tzenzem ad yi-d-tawim ɣer dagi, alaxaṭer iceggeɛ-iyi-d Ṛebbi zdat-wen, ad ɛetqeɣ tudert-nwen. Mačči d kunwi i yi-d-iceggɛen ɣer dagi, lameɛna d Ṛebbi. Ruḥet tura ɣer baba, init-as: Ṛebbi yerra-yi-d d ssid n Maṣer akk. Ṣubb-d ɣur-i, ur ttɛeṭṭil ara." Teslam iḍ-agi acu yeḍran s Yusef mi t-isserbeḥ Ṛebbi, mi s-yefka Ṛebbi deg ufus-is tazmert n lḥekma. Ur as-yeffeɣ ara leɛqel, ur izuxx ara deg wayagi Yusef. Alaxaṭer yecfa belli d Ṛebbi i t-irran d ssid di tmurt n Maṣer, mačči d tiḥerci-ines. Lweqt-nni Yusef yesɛa 30 n sna deg leɛmer-is, yesɛedda 13 iseggasen n lɛatab uqbel i d-iwweḍ ɣer lqesd n Ṛebbi fell-as. Kečč a gma, kemmini ibedden weḥd-k d lmumen n Sidna Ɛisa di kra n taddart ixlan di tmurt. Imken tewɛer lḥala-k, tɛetbeḍ s ufus wat uxxam-ik, akken iɛeteb Yusef. Imken Ṛebbi ur k-ittaǧǧa ara ad tɛetbeḍ 13 iseggasen, lakin di leɛtab-ik merra ad yili yid-k, akken illa d Yusef. Imken tettwajerrbeḍ imi tugiḍ ad tetbeɛeḍ leɛwayed n wid i k-d-izzin, lameɛna issin, deg tejribat akk, illa Ṛebbi yid-k. Ibɣa ad k-isseǧhed, ad k-yerr d lbaraka. Wid i k-d-izzin imken ɛewwlen ad ak-xedmen ccer. Ma d Ṛebbi ibɣa ad t-yerr d lxir fell-ak, fell-am, fell-asen diɣen. Neɣ imken ittḥessis yiwen i yesserbeḥ Ṛebbi, tzedɣeḍ di temdint tameqqrant, tesɛiḍ amkan lɛali, trebḥeḍ mliḥ. Ishel fell-ak ad tḥesbeḍ s tazmert-ik ay trebḥeḍ tuffɣa-agi. Ma telliḍ d lmumen n tidet, Ṛebbi irra-k deg umkan-nni d lḥekma, iwakken ara tiliḍ d bab lḥeqq, d lmital lɛali. Irra-k dinna iwakken ara tɛawneḍ wid yellan seddaw-ak, mačči iwakken ara tḥekmeḍ fell-asen, ad ten-tettɛettibeḍ. Ala d win i itebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ s wul i izemren ad yeḥfeḍ s lmeɛna ayen i yeḥfeḍ Yusef deg ubrid deg-s i t-irafeq Ṛebbi. Sidna Ɛisa yemmut ɣef iǧal n ddnub-nneɣ, deg wayagi iɛeffa-yaɣ. Isseḥfeḍ-aɣ nekkni yetteklen fell-as mačči kan ad nesmaḥ i wid i ɣ-iḍelmen, akken ixdem Yusef s watmaten-is. Lameɛna yettak-aɣ diɣen tazmert ad nexdem lxir i wid i ɣ-ixedmen ccer, akken ixdem Yusef i watmaten-is diɣen. Mazal-aɣ kan lǧemɛa i d-iteddun, uqbel ara nḥebbes nnuba-agi n wass n lǧemɛa. Ad nerr kan ɣer tin n wass lḥedd ɣef 8:30. Ihi, mlilet yid-i ɣer lǧemɛa i d-iteddun. Ad nkemmel taḥkayt-agi n Yusef, ad nefhem amek Ṛebbi deg kulci ixeddem i lxir n wid i t-iḥemmlen, wid ittusawlen s lqesd-is. S lmeɛmda i d-ihegga Ṛebbi abrid n Yusef iwakken ara iɛateq tudert n watmaten-is di lweqt n ccer. S lmeɛmda i d-ihegga abrid-ik a gma, a weltma. S lmeɛmda i d-ihegga ayen irkul i k-yeḍran ass-agi. Akken yezmer lmumen n tidet ad yidir kul ass n tudert-is s lmeɛna. Tella yiwet tektabt isem-is La Vie Quotidienne s tafransist ara k-isfehmen ayagi s imeslayen seg wawal Ṛebbi. Tektabt-agi tella diɣen s taɛrabt. Ma tebɣam ad tqeblem, ketbet i Ccix neɣ i Lalla Werdiya neɣ i Yidir, akken tebɣam. Ihi, teddmem stylo neɣ ad tecfum ɣef leɛlwan-nneɣ? Ata ihi leɛlwan-nneɣ tikkelt nniḍen. Tabwaṭ n tibratin, 141, Monte Carlo, Monaco. Ketbet ihi i Ccix, i Lalla Werdiya, neɣ Yidir. Tabwaṭ n tibratin, 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni isem-is La Vie Quotidienne. Sel azekka ad tɛeddi nnuba-nneɣ tajdiṭ, la slama ay at uxxam, ɣef 8:30 deg yiḍ. Ur ttut ara nnuba taneggarut deg ufesl-agi, lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi, 10:30. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. A wen-ibarek Ṛebbi s lemɛamda i kun-isawal iḍ-agi. Amin.